Bienvenidos a nuestro culto de Viernes Santo. I'd like to welcome you to our Good Friday service. Nos sentimos muy bendecidos nuevamente que nos ha permitido entrar a sus hogares para poder compartir la palabra del Señor. We are so blessed that you would open your home and allow us to share God's word with you once again. Después de nuestro estudio, estaremos compartiendo la comunión. At the end of this study, we'll be able to spend some time sharing communion together. Espero que todos recibieron los elementos para la comunión, and we're hoping that everybody received the elements that we sent you for communion. Chris, Eric, Amy y yo estamos muy emocionados por poder compartir este día, este servicio, este mensaje y también comunión con cada uno de ustedes. Chris, Amy, Eric and I are so blessed to be able to share this evening with you and to also be able to share communion with you at the end. Let's go ahead and begin with a word of prayer. Vamos a empezar con una oración. Padre, te damos muchas gracias por el regalo de tu Hijo amado Jesús y por su muerte en la cruz por nosotros. Father, we are immensely grateful for the gift of your Son Jesus and for his death on the cross as a substitute for our sins. Padre, te damos muchas gracias por el regalo de tu Hijo amado Jesús y por su muerte en la cruz como sustituto por nuestros pecados. And we remember his sacrifice. Lord, we thank you that he went to the cross for us as our substitute, the substitute for our sins. Recordamos su sacrificio. We remember that immense sacrifice. En el nombre de aquel que se entregó por nosotros, in the name of the one who gave himself for us, Jesús nuestro Salvador, Jesus Christ, our Savior. Amen. Amen. I'm going to invite you, I'll be just reading different verses, and so I invite you to have your Bibles in front of you as we begin to study God's Word. Los invito a que tomen sus Biblias. Voy a estar refiriéndome a diferentes versos y los invito a tener sus Biblias ahí abiertos para poder estudiar con nosotros. Estoy seguro que cada uno de nosotros estamos de acuerdo que con nuestras mentes finitas jamás pudiéramos comprender por completo quién es Dios. I am certain that each and every one of us would agree that with our finite minds, we will never completely understand who God is. Sin embargo, Él sí quiere que le conozcamos cuanto sea posible. And however, God desires that each of us know him as much as possible. Deuteronomio 29:29 dice, las cosas secretas pertenecen a Jehová, nuestro Dios. Deuteronomy 29:29 says, the secret things belong to the Lord our God. Mas las reveladas, dice Moisés, son para nosotros y para nuestros hijos para siempre. But the things, Moses says, the things revealed belong to us and to our children forever. Una de las maneras que Dios se revela a nosotros es por medio de antropomorfismos. One of the ways that God allows us to know him is through anthropomorphisms. En otras palabras, un Dios invisible e incomprensible permite que los escritores inspirados lo describan usando ilustraciones e imágenes de la vida cotidiana. In other words, an invisible and incomprehensible God allows the inspired writers to describe him using imagery and examples of everyday life. Él quiere que comprendamos qué tanto nos ama para que seamos reconciliados nuevamente con él, ya que nosotros somos los que hemos pecado y los que lo hemos ofendido. He wants us to understand how much he loves us so that we can be reconciled or made right with him, since we are the ones who have sinned against him and we are the ones that have offended him. Dios a través de las Escrituras se compara como un esposo amoroso que desea proteger y proveer por su esposa, la nación de Israel. And God through the Scriptures compares himself as a loving husband who desires to provide for and to protect his wife, the nation of Israel. Lo único que él espera
es que Israel también le sea fiel. And all he expects is that Israel be faithful to him in return. El profeta Oseas nos da uno de muchos ejemplos que vemos en el Antiguo Testamento. Oseas 2, 14 y 15 dice, pero he aquí que yo la traeré, hablando de la nación de Israel, y la llevaré al desierto y hablaré a su corazón. The prophet Hosea gives us one of many examples we find in the Old Testament. Hosea 2, 14 and 15. Therefore, I am now going to allure her, referring to the nation of Israel. I will lead her into the wilderness and speak tenderly to her. Y allí cantará como en el día de su subida de la tierra de Egipto. And there she will respond as in the days of her youth, as in the days she came out of Egypt. De la perspectiva de Dios, el día que la nación de Israel fue liberada después de 400 años de esclavitud, fue un momento especial en su reconciliación o en su relación con ella. From God's perspective, the day the nation of Israel was freed after 400 years of slavery in Egypt was a special moment in his relationship with them. Antes de desatar las 10 plagas desastrosas, Dios le prometió a su pueblo las siguientes 4 cosas que encontramos en Éxodo capítulo 6, verso 6. And before he would unleash the 10 disastrous plagues on the Egyptians, God promised his people the following 4 things that we find in Exodus chapter 6, verse 6. Dice el Señor, yo soy Jehová, y os sacaré de debajo de las tareas pesadas de Egipto. Therefore say to the Israelites, I am the Lord, and I will bring you out from under the yoke of the Israelites. Y os libraré de su servidumbre, and I will free you from being slaves to them. Y os redimiré con brazo extendido y con juicios grandes. And I will redeem you with an outstretched arm and with mighty acts of judgment. Y os tomaré por mi pueblo y seré vuestro Dios. And I will take you as my own people, and I will be your God. Antes de la 10ª y última plaga, Dios mandó a que su pueblo sacrificase un cordero y que rociaran su sangre en los postes, en el dintel de la puerta de sus casas. And before the 10th and final plague, God told his people to sacrifice a lamb and to sprinkle its blood on the top and sides of the door frames. Cuando Dios pasó para herir con muerte al primogénito, saltó o pasó sobre casas donde obedientemente habían hecho lo que él les dijo. When the Lord came to strike down the firstborn, he passed over the homes where they had obediently done exactly what he told them to do. 3000 años después, durante la cena de la Pascua, los judíos siguen conmemorando este evento especial, compartiendo 4 copas de vino. And 3,000 years later, during the Passover, the Jews remember this amazing event in their history by sharing 4 cups of wine. Y cada copa representa las 4 promesas que Dios les hizo a su pueblo en Éxodo 6:6 antes de desatar esa última plaga. And each cup of wine represents the 4 promises God gave his people in Exodus 6:6 before he struck Egypt with that final plague. La primera copa era la copa de santificación. Verso 6 dice, yo os sacaré o apartaré de debajo de las tareas de Egipto, pesadas de Egipto. The first cup is the cup of sanctification. I will bring you out or separate you, verse 6 says, from under the yoke or the burden of the Egyptians. La segunda copa era la copa del juicio. Dice el verso 6 también, y os libraré, dice, de su servidumbre. The second cup is the cup of deliverance. God says, I will free you from slavery. La tercera copa es la copa de redención. Dice el verso 6, y os redimiré con brazo extendido y con juicios grandes. The third cup is the cup of redemption. God says, I will redeem you, he says, with mighty acts of judgment. La palabra redimir habla de sangre que ha sido derramada para pagar por la libertad de alguien más.
And the word redeem speaks of blood being shed to pay the price so that another can be set free. La cuarta es la copa de alabanza. Verse 7, el verso 7 dice, y os tomaré por mi pueblo y seré vuestro Dios. And the fourth cup is the cup of praise. Verse 7 says, I will take you as my own people, and I will be your God. Pasaron cientos de años después de su liberación milagrosa de Egipto, y aunque Dios era como un esposo fiel, Israel le fue infiel, prefiriendo los dioses de las naciones circunvecinas. And hundreds of years after their miraculous liberation from Egypt, God continued to be faithful, a faithful husband to his people, but Israel chose to be unfaithful, preferring to worship the gods of their pagan neighbors. Mira cómo lo describe Jeremías en el capítulo 2, verso 2. Así dice Jehová, me he acordado de ti, de la fidelidad de tu juventud, del amor de tu desposorio, cuando andabas en pos de mí en el desierto. Look how Jeremiah describes this. Jeremiah 2:2 says, the Lord says, I remember the devotion of your youth, how as a bride you loved me and followed me through the wilderness. Y luego Dios les pregunta, ¿qué maldad hallaron en mí vuestros padres, que se alejaron de mí y se fueron tras las vanidades o tras los ídolos? Then God asks them a probing question. What fault did your ancestors find in me that they strayed so far from me and followed worthless idols? Por su idolatría, Dios permitió que su esposa fuera conquistada por dos naciones poderosas y crueles y desterrados por 70 años. And because of their idolatry, God allowed his wife to be conquered by two powerful and cruel nations and exiled for 70 years. Pero Dios nunca paró de amar a su pueblo. But God never stopped loving his people. Antes que los disciplinara, le dio a su pueblo la siguiente promesa a través del profeta, también el profeta Jeremías. Jeremías 31:31. He aquí que vienen días, dice Jehová, en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá. And even before he disciplined them, God through the prophet Jeremiah gave his people the following promise. Jeremías 31:31 dice, in English it says, the days are coming when I will make a new covenant or a vow, an agreement or a promise with the people of Israel and with the people of Judah. El Señor habla de hacer un nuevo pacto con su pueblo. Verso 32 dice, no como el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlos de la tierra de Egipto. It will not be like the covenant I made with their ancestors when I took them by the hand and led them out of Egypt, porque ellos invalidaron mi pacto, aunque yo fui un marido, dice el Señor, para ellos. Because they broke my covenant, he says, though I was a husband to them. A través de los años, esta profecía en Jeremías 31 al 32, que Dios haría un nuevo pacto con su pueblo, llegó a ser parte de la ceremonia matrimonial para los judíos. And over the years, this prophecy in Jeremiah 31:31, where God talks about making a new covenant with his people, became part of the Jewish wedding ceremony. Matrimonios en esa época eran arreglados de antemano por los padres. Marriages in the time of Jesus were arranged by the parents. Típicamente, el novio y su padre llevaban 3 artículos cuando iban a la casa a pedirle la mano a una joven. And typically a young man and his father would take these 3 items or these 3 things when they would go to the house of a young girl to ask her for her hand in marriage. Primero llevaban el ketubah o el contrato de boda. First they made sure to take the ketubah or the marriage contract. También llevaban un odre o un frasco de vino. Next, they made sure to take a flask of wine or a wineskin. Y finalmente llevaban el precio o el pago por la novia, o sea, la dote.
And finally, they wouldn't forget to take the dowry or the bridal payment. Veamos ahora los pasos que se tomaban para pedirle la mano a la novia. Now let's look at the steps that would be taken to ask for the young girl's hand in marriage. Primero, tocaban la puerta. First, they knocked on the door. Sounds customary, suena algo de costumbre, pero era importante este paso. Si la novia abría la puerta, es porque ella estaba dispuesta de proceder con el proceso del desposorio. If the young girl opened the door, it meant she was willing for the betrothal process to continue. Es muy posible que Jesús tenía esto en mente cuando le dijo a la iglesia en la Odisea, en Apocalipsis 3:20, he aquí yo estoy a la puerta y llamo, si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él. And it's possible that Jesus had this in mind when he told the Laodicean church in Revelation 3:20, look, I'm standing at the door and I'm knocking. If anyone listens to my voice and opens the door, I will come in. Después que entraban a la casa, el padre de la joven llenaba una copa con vino. Perdón, era el padre del joven que llenaba una copa con vino y se la entregaba a su hijo. And after they entered the house, the young man's father would fill a cup with wine and then he would hand it to his son. Enseguida, el joven volteaba a ver a la joven y le decía, esta copa es un nuevo pacto en mi sangre que te ofrezco. Sin duda, aludiendo a las palabras del profeta Jeremías que acabamos de leer en el capítulo 31, verso 31. Next, the young man would turn to the young woman and tell her, this cup is the new covenant in my blood that I give to you, doubtlessly alluding to the words of the prophet Jeremiah that we just finished reading in chapter 31, verse 31. Al pronunciar estas palabras, lo que el muchacho le estaba diciendo a la joven era, yo te amo, prometo serte un esposo fiel. ¿Quieres ser mi esposa? When the young man said these words to her, what he was really saying was, I love you. I promise to be faithful to you. Would you be my wife? Ella no decía ni una palabra. She wouldn't say a word. Si estaba dispuesta de ser su esposa, solo tomaba de la copa y se la devolvía. If she was willing to be his wife, all she would do is drink from the cup and return it to him. Para poder solemnizar o formalizar esta ceremonia de pedir la mano de su novia, el joven también tenía que tomar de la misma copa. And to solemnize or formalize this ceremony of asking for her hand in marriage, it was necessary that the young man also drink from the same cup. Enseguida, los dos padres negociaban el precio matrimonial o la dote. Tener que dejar ir era una gran pérdida. Tener que dejarla ir para esa familia era una gran pérdida para el papá de la muchacha. And next, the two fathers would negotiate the bridal or the bridal price or the dowry with the father of the young man, because having to let her go was a great loss to the family. Todo se escribía en el ketubah y ambos lo firmaban. Everything was written in the ketubah and both would sign it. En ese momento llegaba a ser un documento legal, tanto que solo en la muerte o una carta de divorcio la podía anular. At that moment, it became a legal document, and only death or a letter of divorce could annul it. Después que se firmaba el ketubah, se sentaban a la mesa para comer juntos. And after the ketubah had been signed, they would sit at the table and share a meal. ¿Cómo termina el verso en Apocalipsis 3:20? Después de que Jesús para y toca la puerta, y si lo habían dejado entrar, dice, y cenaré con él y él conmigo. O la Nueva Traducción Viviente dice, y cenaremos juntos como amigos. And how does the verse in Revelation 3:20 end? After Jesus stands, knocks, and if they allow him to come in, he says, and we will share a meal together
as friends, it says in the New Living Translation. Ahora, antes de irse, el novio le decía a su novia que iba a ir a la casa de su padre a construirle una casita. And before leaving, the young man would tell his bride that he would be going to his father's house to build a house for her. Y también le prometía que después de terminar de construírsela, vendría por ella para llevársela a vivir con él. And that when he was finished building the house, he would promise to return for her and take her to live with him. La boda no se celebraría hasta que él regresara por ella. And the wedding wouldn't take place until he returned for her. Todo empezaba con un toque de la puerta y terminaba con una cena alrededor de la mesa. It all started with a knock on the door and a meal around the table. Entre tanto que el novio le construía una casa, la novia esperaba pacientemente. And while the young man built a house for her, she waited patiently. De vez en cuando, ella recibía noticias sobre su nueva casita, que ya se habían puesto los cimientos, ya se levantaron todas las paredes, ya se colgó la puerta, o que el techo estaba casi completo. And after a few months, she would get some news, perhaps, that the foundation of the house had been laid, the walls were raised, the door was hung, and that the roof was almost complete. Y con cada uno de estos informes se emocionaba ella más y más. And each time the news trickled in, she would get more excited. Sin embargo, a veces pasaban días, semanas y meses que no escuchaba nada y se desanimaba y dudaba si realmente regresaría por ella. However, there were days, weeks, and even months that she didn't hear any news, and she would become discouraged and even doubted if he would actually return for her. Eran en esos momentos de desánimo y duda que ella recordaba dos cosas. And it was during those times of discouragement and doubt that she would remember two things. Primero, ella sacaba el ketubá y leía las promesas que su prometido le había escrito. She would take out the ketubah where all of her husband's promises were written. El ketubá declaraba inequívocamente que ella le pertenecía a él y que él estaba comprometido a regresar por ella, no importa qué tanto tiempo transcurriera. The ketubah stated unequivocally that she belonged to him and that he promised to return for her, no matter how long it took. No dudo que las siguientes palabras de Jesús para sus discípulos sonaban muy similar a las palabras escritas en un ketubá. And I have no doubt that the following words of Jesus to his disciples were very similar to the words written in the ketubah. En Juan 14:1, Jesús le dice a sus discípulos, no se turbe vuestro corazón. Creéis en Dios, creer también en mí. John 14:1, do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. En la casa de mi Padre muchas moradas hay. Si así no fuera, yo os lo hubiera dicho. Voy pues a preparar lugar para vosotros. My Father's house has many rooms. And if that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you? Y si me fuere y os preparare lugar, vendré otra vez y os tomaré a mí mismo para que donde yo estoy, vosotros también estéis. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you may also be where I am. Nuestra ketubá es la palabra de Dios que tenemos en nuestras manos. Our ketubah is the word of God we have in our hands. Es la carta de amor de Dios para nosotros, recordándonos que un día Él volverá para llevarnos con Él. It's God's love letter to us, reminding us that He will return and take us to be with Him. Pero había un segundo artículo que la novia sacaba cuando se sentía desanimada. But there was another article that the bride would take out when she felt discouraged. Ella sacaba una toallita que envolvía
la dote que el padre de su novio le había entregado a su papá. She would unfold a small cloth that held the dowry or the bridal price that her future husband's father had given to her father. Escucha las siguientes palabras de Pablo en 2 de Corintios 5:1. Listen to the following words of Paul in 2 Corinthians 5:1. Porque sabemos si nuestra morada terrestre, este tabernáculo, se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos. We know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. El verso 5 dice, mas el que nos hizo para esto mismo es Dios, quien nos ha dado las arras del Espíritu. La nueva traducción viviente dice, garantizando lo que está por venir. Now, verse 5 says, now the one who has fashioned us for this very purpose is God, who has given us the Spirit as a deposit, Paul says, guaranteeing what is to come. Es muy posible que cuando Pablo habla de las arras o del depósito, tenía en mente el precio nupcial que el papá del novio pagaba al papá de la novia para que el hijo pudiera casarse con ella. And it's very possible that when Paul mentions the deposit or the guarantee, he was alluding to the marriage price or the dowry that the father of the young man had paid so that his son could be able to marry. Como ex fariseo, Pablo conocía muy bien de cómo en el Antiguo Testamento el Espíritu Santo descendía sobre ciertos individuos, los apoderaba para hacer grandes hazañas y luego se apartaba de ellos. As a former Pharisee, Paul was well aware of how the Holy Spirit in the Old Testament came upon certain individuals, empowered them to do great feats, and then left them. Mientras leemos las palabras, sus cartas, Pablo parece realmente quedarse completamente atónito de cómo Dios hoy envía su Espíritu Santo a vivir en el creyente para siempre. And as we read his letters, Paul seems to be genuinely blown away at how God today sends his Holy Spirit to live in the believers forever. Estos dos artículos le ayudaban a la novia a aguantar las semanas y los meses sin poder ver su prometido. And these two items helped the young bride endure the weeks and months without being able to see the one that she loved. La noche antes de su crucifixión, Jesús comió la cena de la Pascua juntamente con sus discípulos. The night before he was crucified, Jesus ate the Passover meal with his disciples. Esta cena conmemoraba esa noche en Egipto, cuando Dios no hirió el primogénito de los hebreos, porque habían obedientemente rociado la sangre de un cordero sobre los postes y vigas de la puerta de su casa. This meal commemorated the night in Egypt that the firstborn of the Hebrews was not struck down by the Lord, because that home obediently sprinkled the blood of a lamb on the posts of the door of their house. Durante esta última cena, cuando llegó el momento para compartir la tercera copa, la copa de redención, Mateo 26:27 nos dice que Jesús tomó la copa y habiendo dado gracia, les dio diciendo, bebed de ella todos. And during the Last Supper, when it was time to share the third cup, the cup of redemption, Matthew 26:27 says, Jesus took the cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, drink from it, all of you. Pero enseguida Jesús dice algo que ha de haber dejado sus discípulos con la boca abierta. But then Jesus says something that must have left the disciples completely flabbergasted. Verso 28 dice, porque esto es, dice el Señor, mi sangre del nuevo pacto, que por muchos es derramada para remisión de los pecados. Verse 28 says, Jesus tells them, this is my blood of the covenant, he says, which is poured out for many for the forgiveness of sins. Jesús aquí les dice palabras muy similares
que un novio le declaraba a la novia cuando le pedía la mano. Here Jesus recites something very similar to the words that a young man would tell that young girl when he was asking for her hand in marriage. La copa de redención representaba el precio que uno pagaba para poder liberar a otro. And the cup of redemption represented the price one would pay to free another. Unas pocas horas después, Jesús iba a mostrarles a sus discípulos el precio enorme que Él estaba dispuesto de pagar por liberarlos a ellos y a nosotros también del pecado. In a few hours, Jesus was going to show his disciples the enormous price he would be willing to pay to free them and to free us from our sins. El día siguiente, justo a las 9 de la mañana, la hora tercera, el sumo sacerdote en el templo ofrecía el sacrificio de la Pascua, atando a un cordero al altar de sacrificio. The following day at exactly 9 in the morning, the third hour, the high priest was offering the Passover lamb by tying it to the altar of sacrifice. Marcos nos dice que justo en esa hora, los soldados romanos estaban atando a Jesús y clavando sus manos y pies a una cruz. Mark tells us that at that very hour, Roman soldiers were tying and nailing Jesus to a cross. Jesús estaba pagando el precio para redimir a su esposa. And Jesus was paying the price to redeem his bride. A las 3 de la tarde, la hora novena, cuando los sacerdotes estaban sacrificando el cordero sobre el altar para toda la nación, justo a la misma hora, Jesús fue abandonado por el Padre mientras sufría la ira de Dios por nuestros pecados. At 3 o'clock in the afternoon, when the priests were sacrificing a lamb at the altar for the sins of the entire nation up at the temple, at that very moment, Jesus was abandoned by the Father as he suffered the wrath of God for your sins and my sins. Y fue también precisamente a las 3 de la tarde cuando Cristo exclamó, consumado es. O sea, el precio que se debía ha sido pagado por completo. Y dio su último suspiro. Also, precisely at 3 in the afternoon, Jesus cried out, it is finished, or the debt has been paid. And he breathes his last breath. El novio estaba pagando el precio de su propia sangre para redimir a su novia. The groom was paying the price of his very own blood to redeem his bride. El historiador Josefo relata que durante la fiesta de la Pascua, en la época de Jesús, aproximadamente 250,000 corderos eran sacrificados en el templo. Josephus, the historian, says that during the Passover, when Jesus was here on earth, approximately 250,000 lambs were sacrificed during the Passover at the temple. Para impedir que el altar se inundara de sangre, había un sistema de conductos o drenajes a los niveles inferiores del templo. And to avoid having the temple become flooded with the blood of so many lambs, a drainage system was constructed underneath the temple. Un grupo de sacerdotes trabajaban incansablemente para transportar agua de las cisternas que estaban aún más abajo, a fin de inundar los acueductos sangrientos para que no se estancaran. A group of priests had the job of carrying water from cisterns hewn below the temple to wash out the drains so that they wouldn't get plugged up. Más de 60,000 galones de sangre y agua fluían ese día. More than 60,000 gallons of water mixed with blood flowed through that drainage system on that day. Debido a que el templo estaba dirigido hacia el oriente, un enorme río de sangre y agua se desembocaba del muro que estaba al lado derecho del templo, inundando el valle de Ginón, el valle de la sangre, a las afueras de Jerusalén. And being that the temple faced east
An enormous river of blood and water flowed out from the opening in the wall from the right side of the temple, flooding the valley of Hinnom, the valley of blood, just outside of Jerusalem. Al mismo tiempo, un soldado romano perforó con su lanza el costado de Jesús, el inocente Cordero de Dios, por donde fluyó sangre y agua. And at that very time, same time, a Roman soldier pierced the Lamb of God's side, where water and blood flowed. El novio estaba pagando el precio de su propia vida para redimir a su novia. The groom was paying with his very own life the necessary price to redeem his bride. ¿Se acuerda que les mencioné que pedirle la mano a la novia no se solemnizaba hasta que el novio tomaba también de la misma copa? Remember I told you that the marriage proposal wasn't complete until the young man drank from the same cup? Cuando Jesús les ofreció la copa de redención en la última cena y ellos tomaron de ella, les dijo algo más que indudablemente los dejó un poco confusos. When Jesus raised up the third cup of redemption and his disciples drank from it, he said something else that must have left them a bit confused. Mateo 26:29 dice, yo os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día en que lo bebe nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Jesus says in Matthew 26:29, I tell you, I will not drink from this fruit of the vine from now on until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Cuando Jesús oró al Padre por sus discípulos en su oración sacerdotal antes de ir a la cruz, él dijo, Juan 17:20, mas no ruego solamente por estos, hablando de sus discípulos, sino también por los que han de creer en mí, por la palabra de ellos. In his high priestly prayer for his disciples before going to the cross, Jesus told the Father, chapter 17, verse 20, my prayer is not for them alone, referring to his disciples. I pray also for those who will believe in me through their message. Jesús quería que sus discípulos supieran que aunque él los amaba entrañablemente, habían otros que iban a llegar a ser parte de su novia. Jesus wanted his disciples to know that although he loved them deeply, there were others who would also become part of his bride. Es que Jesús estaba pensando en ti y estaba pensando en mí. You see, Jesus was thinking about you and he was thinking about me. Estaba dejando la puerta abierta para que nosotros también bebiéramos de la copa antes que él tomara de ella en un día futuro. He was leaving the door open so that we might drink of the cup before he does one day in the future. Llegará el día cuando estaremos nosotros, la novia, con el novio, celebrando lo que la Biblia le llama las bodas del Cordero. The day will come when we, the bride, will be together with our husband, Jesus Christ, celebrating the marriage supper of the Lamb. Y él levantará la copa de la redención. Y por fin él dirá, ok, ahora sí. He will lift up the cup of redemption and he will finally say, okay, it's time. Y cuando él levante la copa, veremos las llagas donde los clavos perforaron sus manos. And when he raises the cup, we will see the wounds where the nails perforated his hands. Y le adoraremos por el precio enorme de sangre que él pagó por nosotros, su novia, para que nosotros pudiéramos vivir con él por toda la eternidad. And we will fall down at his feet and worship him for paying that enormous price of his own blood so that we, his bride, could share eternity with him. Me acuerdo, ya para terminar,
Me acuerdo cuando nuestro hijo Eric tenía 10 a 11 años de edad. Y mientras, por ejemplo, esperábamos en línea, en la tienda o en un restaurante, él hacía lo siguiente. I remember when our son Eric was around 10 or 11 years old and we were waiting in line at a store, let's say, or at a restaurant, he would do the following. Se paraba enfrente de mí, dándome las espaldas, y cruzaba los brazos. He would stand right in front of me with his back towards me and he would fold his arms. Yo sabía exactamente lo que tenía que hacer. And I knew exactly what I needed to do. Yo me apoyaba poniendo un pie enfrente del otro y ponía mis manos así enfrente de mí. I would brace myself, putting one foot in front of the other, and I would put my hands in front of me like this. Y lo tenía que hacer rápidamente porque de repente Eric se dejaba caer y yo lo cachaba, si puedo decirlo así, y luego lo empujaba para enfrente. But I needed to be ready. I needed to do this fast because Eric would, without notice, he would just fall back. I would catch him with my hands and then I would push him back up. Toda esta escena se repetía hasta que me cansaba, puesto que yo era el que estaba haciendo todo el cachar y todo el empujar. And this scene would repeat itself until I got tired and being that I was the one doing all the pushing and all the catching. Luego pasaron unos 2 o 3 años que Eric y yo no jugábamos el cáchame. Around 2 or 3 years passed that Eric and I didn't play what he called catch me. Para ese entonces él había crecido 5 a 6 pulgadas más alto que yo. And by that time, Eric had grown around 5 or 6 inches taller than me. Nunca me voy a olvidar el día que estábamos esperando una mesa en el Old Spaghetti Factory in Riverside. I'll never forget the day we were waiting for a table at the Old Spaghetti Factory in Riverside. Chris y Amy estaban sentadas y Eric y yo estábamos parados esperando. Chris and Amy were sitting down and Eric and I were standing, waiting. Enseguida, Eric se movió y se paró enfrente de mí con las espaldas hacia mí, But then Eric moved and he stood in front of me with his back towards me. Pero no me di cuenta que había cruzado los brazos. But what I didn't notice is that Eric had crossed his arms. Sin darme ninguna advertencia, Eric se deja caer. And without giving me a heads up, Eric falls backwards. Yo no tenía tiempo de poner un pie enfrente del otro y ni de poner mis manos enfrente. I didn't have time to brace myself or to put one hand in front of me. Eric casi me tumba enfrente de todos. Eric nearly knocks me down in front of everyone. Le dije a Eric, ¿qué estás haciendo? And I told Eric, I said, Eric, what do you think you're doing? Y nunca me voy a olvidar lo que me dijo. And I will never forget what he told me. No me pidió disculpas. He didn't apologize, that's for sure. Frunció la frente y me vio y me dijo, papá, tienes que estar listo. He looked at me, he frowned, and he said, Dad, you have to be ready. You have to be ready. En unos momentos, vamos a compartir la cena del Señor. In a few seconds, in a few moments, we're going to share communion together. Pero ¿por qué lo hacemos? Why do we do this? Es porque dijo Pablo en 1 Corintios 11, verso 26. Así pues, todas las veces que comiereis este pan y bebiereis esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que Él venga. Paul tells the Corinthians, 1 Corinthians 11:26, this is the reason we share communion. For every time you eat this bread and drink this cup, you're announcing the Lord's death until He comes again. This day, en este día, recordamos el sacrificio y la muerte de Jesús por nosotros. On this day, we are doing that.
We are remembering Christ's death. But, Paul says, we are doing this until, or announcing the Lord's death, until he comes again. Y lo estamos haciendo, dice Pablo, anunciando esto hasta que Él venga. Hasta que el novio regresa por su novia. Until the bridegroom returns for his bride. And as Eric asked me and told me, Dad, are you ready? Y así como Eric me dijo, papá, tú tienes que estar listo. Are we ready? It's the coming of, we've been talking about the coming of Jesus Christ in our study through 1st and 2nd Thessalonians. Hemos estado hablando de la venida de Cristo en primera y segunda de Tesalonicenses. Entonces es importante, sí, recordar lo que Jesús hizo por nosotros, el sacrificio que Él hizo por nosotros. It's important, yes, to remember His sacrifice for us, His death on the cross for us. But also, if He were to come today, would you be ready to be with Him? Would you be ready to be with Jesus? Si Él viniera hoy, ¿estarías listo para estar con el Señor? Muy bien, vamos a orar y luego vamos a compartir juntos. Espero que todos puedan tener ahí los elementos de la comunión y como familia lo vamos a compartir juntos. So I'm hoping that everybody can gather around as a family, that you can take the elements. We're doing that right now. And we will be sharing communion together. Padre, te damos gracias por tu palabra. Thank you, Lord, for your word. Gracias, Señor, por recordarnos que tanto tú nos amas. Thank you for reminding us how much you love us. Pero a la vez, Señor, gracias también por recordarnos que cada vez que vemos el escenario de la cruz y Jesús colgando ahí, nos enseña qué tanto el pecado te duele. It also shows us, as we see Christ hanging on the cross, it reminds us how much you hate sin. Pero tú nos amas, but you love us. Y lo mostraste enviando a tu Hijo amado Jesucristo para morir por nosotros. And you show that by sending your Son Christ Jesus to die on the cross for us. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias por ese perdón. Thank you for that forgiveness. Yo invito a alguien, si hay alguien que me está escuchando y no has entregado tu vida a Cristo, reconozca hoy tu pecado. Reconozca que tu pecado ofende a un Dios santo. If you are listening to me right now and you haven't received Jesus Christ as your Savior, I invite you right now, recognize that your sin has offended a very holy God. He's just. Él es justo. Y Él castigará el pecado. And He's just. He will punish sin. Pero Cristo ha llegado a ser nuestro sustituto. But Jesus Christ has become our substitute. Receive Him today. Recíbalo hoy. Acéptalo como tu Salvador. Receive Him as your Savior. Just call out to Him. Hable con Él. Dile, Señor, yo te recibo hoy. Just call out to Him. He listens to you. Just tell Him, Lord, I receive you right now as my Savior. Perdona mis pecados. Forgive my sins. Lléname de tu Espíritu. Esas arras. Fill me with your Holy Spirit. That deposit for wonderful things to come. Ese depósito de grandes cosas que Él nos garantiza que están por venir. Muy bien. All right, everybody. I'm going to invite everybody. Let's take the cup. Dice Pablo, porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan. Tomó pan. For I pass on to you what I received from the Lord Himself. On the night when He was betrayed, the Lord took bread. Y habiendo dado gracias, lo partió
y dijo, tomad, comed. Esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí. And he gave thanks to God for it. Then he broke it in pieces and he said, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Dear family, familia, les pido en estos momentos que recordando el sacrificio de Jesús y su muerte en la cruz, que comamos juntos del pan. Everybody, I pray and I ask you, remembering Christ's sacrifice on the cross for us, I invite you all to take of the bread. Jesús también tomó la copa. Jesus also took the cup. Asimismo tomó también la copa después de haber cenado diciendo, esta copa es el nuevo pacto de mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebiereis en memoria de mí. In the same way, he took the cup of wine after supper, saying, this cup is the new covenant between God and his people, an agreement confirmed by my blood. Do this in remembrance of me as often as you drink. Hermanos, les pido que por favor tomemos juntos de la copa, recordando la sangre inocente, esa sangre que nos redimió nuevamente, nos liberó de la esclavitud al pecado. And dear brothers and sisters, I pray that as we take the cup, we can remember the blood, that innocent, precious blood that Jesus shed for us on the cross, so that we might be redeemed from our slavery to sin and made alive to Him. Entonces, con eso en mente, los invito a cada uno de ustedes que por favor tomemos de la copa, recordando su sacrificio y su sangre. So I ask everybody, let's take the cup, remembering His sacrifice and the blood He shed on the cross for each and every one of us. Thank the Lord. Gracias. Padre, te damos gracias, Señor. Father, we thank you. You are wonderful, Lord. Tú eres hermoso, Padre. Gracias por tu Hijo. Thank you for your Son. Nos enviaste lo mejor, Señor. You sent us your very best. No escatimaste ni a tu propio Hijo. You didn't withhold even your very own Son. Jesús, gracias por ir a la cruz y morir por nosotros. And Jesus, we want to thank you for going to the cross and dying for our sins. Can't wait to see you. Y Señor, con muchas ansias, esperamos verte. Gracias, Señor. Thank you, Lord. En el nombre de Jesús, in Jesus' precious name, we all say, Amen. Cómo quisiera haber estado juntos con ustedes hoy. How I wish I could have been together. We could have been together with all of you today. It just can't be. No puede ser ahorita. Hermanos, no paremos de orar. Please, let's not stop praying. Hay mucha necesidad en nuestro mundo. There's a lot of need in our world. El enemigo quiere también engañar. The enemy is doing all he can to also he's trying to cause us to believe what is false. So let's keep our eyes open. Hay que tener los ojos abiertos, pero nuestras rodillas inclinadas, but our knees bent in prayer y en oración, pidiendo al Señor su dirección and asking the Lord for His direction. Let's pray for those who are hurting right now, para aquellos que están pasando mucho dolor en estos días. Vamos a orar por ellos. Gracias, hermanos, porque la cadena de oración en la iglesia ha sido una gran bendición y el Señor está haciendo cosas milagrosas. And I want you to know that the Lord is doing great things in our church through our prayer chain. So
Señor les bendiga. God bless you all. We love you. Los amamos mucho en el Señor. Dios les bendiga. God bless you, everybody.